Cóż, wypadałoby już odpalić ten falownik, szczególnie, że słoneczna pogoda trochę na siebie zrobi. Zobaczymy, jak to sytuacja będzie się tutaj rozwijała. Wykorzystałem moje stare akumulatory, zresztą, które już w niejednym filmie zagrały. To są kwasiaki. Dlaczego takie? Bo mam. Tutaj nie czynię żadnych inwestycji, jeśli chodzi o same baterie. Pracuję w układzie szeregowym, czyli powinniśmy dostać około 48-50 V, kiedy one są naładowane. No może sprawdzimy. Widać, że akumulatory są naładowane. 4 akumulatory szeregowo podłączone dają nam 51,5 V. Możemy wywnioskować, że są naładowane. No i powoli będziemy podłączać nasz inwerter zarówno do akumulatorów, jak i do paneli. Ponieważ akumulatory, te kwasiaki są różnego typu. Właściwie mam dwa takie 220 i 200. Z definicji od razu możemy powiedzieć, że one będą potrzebowały nieco innych prądów ładujących, w związku z tym niezbędne jest balansowanie. Wcześniej badałem balanser dla 24 V, czyli dwóch akumulatorów szeregowo połączonych. W tej chwili nie będę zajmował się samym balansowaniem tych akumulatorów, ale dla ich bezpieczeństwa oczywiście już podłączyłem. Wrócę do tego tematu, bo w sumie mnie to ciekawi. Wykonam dokładniejsze pomiary, bo cały czas do końca nie wiem, jak ten balanser działa. To, że działa, to jest jedna sprawa i w to wierzę, ale chciałbym dokładnie wiedzieć, co to znaczy to balansowanie. No i oczywiście poprzeć to jakimiś pomiarami. I w tej chwili spróbujemy już podłączyć nasz falownik. Tutaj zrobiłem sobie taki wyłącznik, żeby moment podłączenia paneli do falownika pod napięciem nie był przypadkowy. W sensie na pewno bezpieczniejsze będzie podłączenie zasilania przez taki wyłącznik. Oczywiście on nie ma żadnych nadprądowych właściwości, to jest tylko mechaniczny włącznik, ale na pewno będzie to bezpieczniejsze dla falownika, jeśli wykonam to podłączenie właśnie za pomocą tego wyłącznika. Odłączę zasilanie, żeby podłączenie akumulatora również miało charakter kontrolowany. Widać, że balanser już by chciał nam pomagać. PV plus i PV minus. Gdzieś on tu jest? Jest. Jakie średnice przewodu zastosowałem do podłączeń? Dla podłączeń z akumulatora to jest 16 mm², czyli teoretycznie dla prądu 160 A nie powinno się mu nic stać. Dla paneli oczywiście ten prąd ze względu na napięcie choćby jest znacznie niższy. I o ile producent daje tutaj 4 mm², ale w bardzo grubej gumie też zastosowałem 4 mm², bo akurat taki gdzieś tu się u mnie plątał. Właściwie do napięcia wyjściowego, czyli AC-out, żeby bezpiecznie taką moc, czyli około 5,5 kW wyprowadzić, powinny być przewody przynajmniej 2,5 mm², ale akurat na te testy miałem przygotowany przedłużacz 1,5 mm², może go dzisiaj nie wypalę. W tej chwili przetwornica jest wzbudzona na akumulatorach. Zobaczmy, czy jakie one mają napięcie. Mam 51,1, to akumulatory są naładowane. Przypominam, że tutaj 4 szeregowe akumulatory mamy podłączone. A widzimy, że przetwornica jest wzbudzona, 230 V na wyjściu. W tej chwili panele są rozłączone, w związku z tym jeszcze widać, że nie ładują baterii. W tej chwili widać, że przetwornica wzbudziła się tylko i wyłącznie na akumulatorach. I zobaczymy, co się stanie, jak zamkniemy obwód szeregowy paneli fotowoltaicznych. Tak, jedną ręką to można kury macać, także dobrze, że żaden kabel się nie urwał. No ale zobaczmy, widać, że panele się zgłosiły. Widać, że zaczęły już ładować. Napięcie na akumulatorach 54 V. Doładowuje je w tej chwili panel. No to co, może spróbujemy go obciążyć. Przygotowałem pralkę, żeby ją uruchomić, także z grubej rury zacznę sprawdzanie, jak nasz falownik działa. To pójdę w tej chwili, ją włączę może. Tak jest, pralka się uruchomiła. Zobaczmy, co się tutaj w tej chwili dzieje. Co nam wyświetlacz nasz pokaże. Ustawiłem wcześniej opcję wyłączenia wyświetlacza w celu oszczędzania energii. Także będzie się wygaszał. Spróbujmy zobaczyć. W tej chwili jeszcze grzałka widać nie grzeje w pralce. Prawdopodobnie sam silnik pracuje 150 W. Zaraz prawdopodobnie włączy się grzałka pralki. 30% mamy obciążenia. Prawdopodobnie już grzałka się włączyła. 1,5 kVA. Tu jest obciążenie 1,36 kW. Tak, na pewno grzałka w pralce już się włączyła. No i zobaczymy, jak sytuacja tutaj się będzie rozwijała. W międzyczasie spróbuję uruchomić aplikację, która steruje tym falownikiem, ale niezbędne do tego będzie połączenie się przez port szeregowy.
O, słyszeć wentylator, co się włącza, czyli już nasz falownik potrzebuje chłodzić swoją elektronikę. W zamówionym zestawie, zresztą zgodnie z zamówieniem, był moduł komunikacyjny Wi-Fi. I zobaczymy, co tam. Zobaczymy na aplikacji, co tam się dzieje. Nie wiem, czy się połączy z siecią, bo tu jest dość daleko do routera, ale spróbujemy. Na szczęście moduł Wi-Fi połączył się z routerem i jakieś informacje przekazuje. Te informacje gdzieś są przechowywane w chmurze. Jak wygląda tutaj sytuacja? Widzimy, że 650 W w tej chwili wynosi produkcja paneli fotowoltaicznych. Tutaj ze względu na tymczasowość tej całej konstrukcji jeszcze to nie jest optymalnie ustawione. 3 panele są ustawione pod kątem 45 stopni. 3 panele praktycznie leżą na ziemi. W związku z tym nie jest to optymalne ustawienie, którym byśmy się mogli tu poszczycić. Widać, że pełne obciążenie na odbiornik rozkłada się zarówno z fotowoltaiki, jak i z baterii, przy czym w tej chwili 1,5 kW naszej fotowoltaiki podaje 650 W. No ale widzimy, że system działa. Tak więc pierwsze uruchomienie chyba można uznać za udane. System pracuje, inwerter pracuje. W przeciwieństwie do tego mniejszego inwertera, który wcześniej testowałem, z którym były problemy przy pierwszym podłączeniu, które polegały na tym, że po prostu wtyczka nie była dobrze podłączona do wentylatora i oczywiście, ale całe szczęście, falownik nie włączał się, sygnalizował błąd właśnie tego wentylatora. Dlaczego szczęście? Dlaczego na szczęście? Bo wiadomo, chłodzenie dla elektroniki jest niezbędne. To są oczywiście straty na ciepło. Natomiast bez tego chłodzenia mogłyby się stać rzeczy złe. W sensie temperatura na łączach półprzewodnikowych spowodowałaby ich uszkodzenie. No nie chcielibyśmy tego, także lepiej, żeby się falownik nie włączył. No ale właściwie wróćmy do tego, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Zobaczymy, co pokazuje wyświetlacz. Bateria widać, że się nieco rozładowuje. 48, czyli mamy w tej chwili po 12 V. Z każdego akumulatora 22 A. To nie jest bardzo duży prąd. Także reszta uzupełniana jest 1,3 kW. To nie jest duży prąd. Widać, że on się zmienia w zależności jak właściwie ta pralka i tam również inne rzeczy w domu są podłączone w tej chwili. 40 przy 25 A 48 V. Widać, że nie spada jakoś lawinowo to napięcie, ponieważ tutaj mamy duży udział mocy w tej chwili z paneli. 1,5 kW obciążenia, 1,7 kVA. Widać, że to obciążenie nie jest czynne, na pewno jest lekkie przesunięcie fazowe między napięciem a prądem, ze względu na to, że obciążenie nie jest czynne. 25% mocy w tej chwili mamy zagospodarowane. To jest duży zapas, 25% to jest jeszcze niedużo. Co my tu jeszcze mamy? Częstotliwość nas nie interesuje. Widać, że akumulatory utrzymują napięcie, jakoś to mocno nie spada, że cały system działa. Tak więc chyba można uznać, że pierwsze testy się powiodły. Przede wszystkim urządzenie jest sprawne, ponieważ tak jak już mówiłem wcześniej, mam wątpliwości co do egzekwowania gwarancji, szczególnie dlatego ponosząc ryzyko kupowania taniego sprzętu chińskiego, bo on relatywnie jest tani, ponosimy również ryzyko problemów z gwarancją. Tutaj już nawet nie mówię o tym, że urządzenie się zużyje czy zepsuje w trakcie eksploatacji, ale po prostu może nie działać. Tutaj niestety byłby duży problem. Tak sobie myślę, że byłby duży problem z wymianą. Problem choćby z tym, że byłoby to długotrwałe. Zobaczymy, co tam pokazuje nam w tej chwili aplikacja. Widocznie ten system w tym układzie i o tej porze roku nie da więcej, bo myślę, że gdybym mógł dać, to by dał. W tej chwili widać, że w ogóle nie ładuje akumulatorów, no bo jak może ładować, skoro z nich energię pobiera. 172 V mamy w tej chwili z fotowoltaiki. 730 W. 730 W to jest oczywiście dość do ładowania tej baterii akumulatorów. Natomiast jeśli pojemność tych akumulatorów zacznie zwiększać, po prostu trzeba będzie również dostarczyć więcej prądu do naładowania takiej kaskady akumulatorów. No cóż, test chyba uznaję za udany, urządzenie jest sprawne, jak już mówiłem wcześniej. Następnym razem sprawdzę, ile taki 5 kW inwerter pobiera prądu na straty własne. Dzisiaj dziękuję.